Dans ces années 70, sans doute une époque merveilleuse, au terminus des 30 glorieuses à l'ombre de l'apocalypse, une ville devenait hideuse, et sous les mains des pelleteuses, les liftings gommaient tous les plis, masques de béton, façon Paris. En ce temps-là, j'étais un gosse, je voyais grandir des colosses qui, à grands coups de pied, semblaient vouloir tout écraser. Au tempo des marteaux-piqueurs, des hommes semblaient accompagner les monstres aux squelettes d'acier dans leur folie des grandeurs. Inutile de résister, c'était une nécessité, et peu importe même l'histoire, devait plier sous le boudoir. À l'ombre de ces nouveaux rois, ces vainqueurs au sang électrique, tout soudain devenait froid, rien ne résistait à leur clic. Le sable n'était pas du désert, le froid faisait claquer des dents, et même sous cette atmosphère, mes yeux d'enfant voyaient l'Orient. Les voitures crachaient leur poison, les sirènes hurlaient Saint-Sulpice, et sous les vieilles odeurs de pisse, on achevait nos bonnes maisons. Et les raisonneurs raisonnaient, implacable argument des chiffres, l'argent avait sorti ses griffes, nous avancions vers le progrès. Et sous le ciel de grisaille, rectangles empalés aux ferrailles, où coulent des fleuves de ciment, mes yeux d'enfant voyaient l'Orient. Une symphonie des oasis résonne où pousse l'herbe précieuse. Un serpent d'eau léger s'y glisse pour une pêche miraculeuse. Des danses du ventre sinueuses de chorégraphes au corps de sable décrivent d'interminables fables dans une démarche silencieuse. Les roses poussent chaudes et saillantes, fragiles comme aux pétales de l'âme, gisant au sol comme en attente, telle une interrogation de l'âme. Les chameaux au visage de sphinx se jouent des périls de la soif. Le vent agile tel un lynx siffle et s'accroche aux coiffes. Les marins de la terre ferme ont pris les dunes pour océan. La terre exhibe son épiderme sous le regard de son amant. Le thé fait chanter son écume, les garagistes ont une enclume, le feu a bien vaincu la pluie, sitôt arrivée et qu'elle s'enfuit. Parfois, les chapeaux sont d'argile, portés par des femmes graciles, leurs gestes sont rythmés par la vie et se répètent à l'infini. Cet infini, hélas, me manque. La faim a marqué mon esprit, on a réformé les calanques, arraché un morceau de vie. Et je vois les ambassadeurs en marteau-piqueur à la main, dans le monde des pâleurs, reconstruire un monde inhumain. Mes yeux ne se font plus menteurs, vogue mon navire sans marin. Dans la poussière meurent les heures, et là s'arrêtent nos lendemains. Et c'est à l'ombre d'un rêveur que je peux percevoir au loin des paysages dont la douceur corrige mon esprit chagrin.